Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi sama Ayah Jamila undang-undang yang cantik jelite. Teman-teman, tadi pagi Aye ketemu ondel-ondel yang abis nyuci. Hah? Ondel-ondel nyuci? Kok bukannya ngibing ya? Nah, penasaran kan? Cus, langsung aja lihat videonya nih. Oi, Pak, Pak, mari dah, Pak, kemari, Pak, sini, Pak, sini. Ayo Jamile, sini, Pak. Iya, apa? Hai, Ade Pak. apa manggil-manggil aye? Pak, lagi ngapain, dari mana? Abis ngapain sih? Mau kemana? Aye jadi malu. Aye habis nyuci, Po, di sana, duh. Cucian aye banyak bener dah, Po. Po. Lah, ya ampun, nyuci. Lah, masa nyuci sih? Lah, pantesan bawa ember. Emang kagak ngibing, Pak? Iya, Po. Ini bawa ember. Enggak, kemarin, Po. Aye udah ngibing dari pagi sampai malam, Po. Baju sampai pada kotor. Kan kemarin hujan. Aye kelembes, Po. Ini aja, Po. Ya, baju kagak ganti-ganti, Po. Sampai pada bau ini, Po. Ya Allah. Pantesan dari tadi bau demek, bau apa? Iya, Po. Tau-taunya baju empok. Iya, jadi malu, Po. Lagian, Po, ngapain sih manggil-manggilin Aye kemari? Aye pengen minta tolong Po joget buat teman-teman YouTube Aye ini. Ah, joget bagaimana sih? Aye kagak bawa musik ini. Kagak apa-apa, udah muter-muter aja dah gitu. Iya deh, muter-muter deh ya. Lah Mpo mainan YouTube kok. Iya, makanya udah muter-muter joget-joget ya. Iya, Po. Ntar Aye sawer. Duitnya bakal beli sabun cuci ame deodoran biar Po wangi. Jangan kata ini yang Po deodoran. Ini Aye udah olesi sabun colek aja kagak wangi-wangi, Po. Ini kita kayak ya ampun, kudu digerus pakai abu gosok ya, Po. Iya tuh beneran abu gosok, kalau nggak pakai areng sekalian ya. Iya, Po. Makanya kata kayak hitam bener deh ini, Po. Ya ampun. Eh, kudu joget bagaimana nih, Po ya? Udah muter-muter aja. Aye mah bingung, Po, kalau suruh joget. Mendingan Aye suruh nyuci dah. Ya udah ya, Po ya. Aduh, Aye sebenarnya kagak enak nih, Aye mau balik dulu ah. Aduh. Kenapa, Po? Aye kagak pede, Po. Lah, kata kayak bau. Ah, lah. Lah kan bau, lah kan pada nonton kagak pada nyium. Tetap aja ah. Aye mau balik dulu ah. Ah, iya, Po ya. Aduh, lagian juga Aye dari tadi joget muter-muter puyeng, Po. Aduh. Ya deh, Po. Salam buat temen-temen yang lain ya, Po ya. Iya, makasih. Eh, ngomong-ngomong makasih banyak ya. Iya, tenang aja. Jangan lupa pakai deodoran. Iya, Po. Aku gosok. Iya, ntar duitnya ditransfer ya. Iya, ntar Duit aja. sawerannya. Iya. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Selamat pagi teman-teman pecinta ondel-ondel. Aye sama Bang Barong lagi jalan-jalan nih teman-teman. Sama Bang Khalid juga. Mana Bang suaranya? Sampai dong, halo teman-teman gitu. Halo. Halo teman-teman. Ah, suaranya Bang Barong, Bang Khalid kecil bener. Ah, teman-teman, kita bisa melihat gunung di mana? Itu gunung tertutup awan. Kita pengen jalan-jalan ke gunung apa bagaimana nih? Oh, ke gunung resep juga kayaknya Jamila. Iya, gunungnya. Iya, Ayo ke gimana ya? gunung. Ayo ke gunung. Kita pengen ke gunung tapi sambil nyari ondel-ondel. Kiri-kiri ada kagak ya? Ini kagak ya ondel-ondel ya. Yang Sepanjang perjalanan ke gunung ya, teman-teman. iya, kira-kira ada. Tadi katanya Jamila jalannya ngibing sampai gunung. Iya. Kalau ada kita kasih duit ya, teman-teman ya. Oke, teman-teman, cus. Ikutin terus perjalanan Jamila ya, teman-teman ya. Oke, dah, apa-apa. Iya, Bang. Ada ondel sebelah sana. Ondel-ondel mana tuh? Itu lagi joget di samping, Mana Jamila. sih? Aduh, ayo kagak ngeliat. Kemana apa sih, Bang? Mana, Bang? Oh, ada, teman-teman, ada ondel-ondel loh. Oh, dia loh. Lah, dia ngapain nih, Bang ya? Lah, ngapain? Bang, mana ondel-ondel ngapain, Bang? Waduh, kita kudu muter balik lagi. Kita kudu muter balik ke sononya. Iya. Ayo ah. Ada kuda lagi. Kuda. Aduh, ada kuda tuh. Ah, kita puter balik gimana ya, Bang? Gimana, Jamila? Siap-siap ke video ini, Jamila. Iya. Ayo udah siap-siap bener nih, Bang. Ayo, teman-teman, kita samperin si ondel-ondel nih. Wah, ini ketemu lagi si delman ini. Tuh. Mana tadi ondel-ondel nih? Mana? Oh, dia ondel-ondelnya. Mana, Bang? Saya belum lihat, Bang. Oh iya, di jalan ke sono tuh. Lah, Mau naik motor trail kok. Ondel-ondel pengen naik motor trail. Kita panggil yuk. Bang, panggil apa? Ondel-ondel. Ondel-ondel. Oh, ya ondel-ondel. Lah, dia pengen naik becak. Aduh, dipanggil kagak denger lagi. Aduh, Bang, kagak bisa, Bang, naik becak. Aduh, gimana sih ini, malingnya jauh nih. Ayo malas bener turun dah, Bang. Kita samperin aja deh. Iya dah. Kita samperin. Ayo, ya, kita samperin. Nah, mana tadi ondel-ondel? No, dia no. Teman-teman, di mari ade becak, ade motor trail no. Keren bener ya. Terus di sono ade mobil-mobilan juga no. Aduh, ini ondel-ondel gimana sih? Disamperin malah ngejauh ya. Aduh. Ondel-ondel. Aduh, ya Allah, Jamila jalan sampai jauh bener ini, teman-teman. Aduh. Dipanggilin juga dari tadi ya. Nih, mana nih ondel-ondelnya nih? Woi, ondel-ondel. Ondel-ondel. Aduh, gimana sih? Iya, Pak Jamila. Apa nih kasih ditalo? Maaf ya, ayah ada budek emang ini. Iya, Pak Jamila tahu kita di videoin, Pak. Ayo dandan dulu deh biar ada gantengan. Halo, teman-teman. Halo. Udah, ini malu ah. Kalau kayak gitu ya udah ya. Malu ini, gak bilang-bilang lagian, Pak Jamila. Saya keburu ditinggalin ini ame Bang Baron. Di temen nih. Di ondel-ondel udah di sana. Ipin, tombol apaan ini? Lah, kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.